muab xa Maiv Xos daim duab liab qab es muab Maiv Xos tsa ceg aim ntawd rau kuv tag ces hnub tom qab ces Maiv Xos kuj tau hais rau kuv hais tias nws nim no uas tus me nyuam mob zoo zoo plab es yuav coj mus kho rau nram Maiv Xeem no. Ces thaum nkawd mus txog tom hoo mom tom Maiv Xeem ces lawv kom pw tau ob peb hnub no ces nws twb thaij duab rau kuv saib, kuv twb tham laij os, ces nws nyob tom mom tod tiag. Ces kuv thiaj tau xa muab 20 nyiaj rau Maiv Xos thiab Maiv Xos tus me nyuam. Ces kuv thiaj nug hais tias, ua cas koj tsis kom koj tus txiv Hmoob Meskas muab nyiaj rau koj, es koj tseem hais nyob txom nyem ntsuav tom koj? Ces nws tias nws twb tsis tau yuav tus Hmoob Meskas no. Kuv tias yog li no twb hnov tias neb twb ua ke tim Nplog mus txog pog tim uas Thaib no ne, es cas koj tsis tau yuav no? Nws tias mus nrog ob tug Hmoob Nplog, ob tug hluas nkauj Hmoob Nplog thiab peb tug, ob tug Hmoob Thaib thiab tus Hmoob Meskas no mus, tab sis pw tom lawv tsev xwb, nyob tom Av Liab na, nyob tom Chiang Rai na. Es kuv tias yog no koj tsis tau mag ib teg li. Nws tias tsis ua li as, tsis mag ib teg li as. Nws hais li ntawd, ces kuv thiaj li muab daim duab koj xa tuaj rau kuv ntawd na, xa rau nws saib na. Kuv tias yog li no tus muab koj nrhab ceg aim no yog leej twg, koj tsis tau mag duab na? Nws thiaj tias niag tsov tom Yias dev ntawd yog Yias. Kuv tsis paub tias Yias yog leej twg os. Es yog no hnub no kuv los qhuav hnov koj rov qab hais li no, ces tej zaum ces yeej yog tseeb li koj hais os, Hmoob Phav Las Vej. Ua tsaug koj muab share pub sawv daws thiab. Thaum uas kuv tau muaj ob vas thiv dhau na, kuv twb mus txog tim lawv na, tab sis kuv tsis mus saib nws na. Es ua tsaug koj muab share rau peb sawv daws na.